Mario Figueira Fernandez est un garçon qui a du cran, voire du culot. À 27 ans, il disputera ce soir avec la Russie et face à la Croatie un quart de finale de Coupe du Monde alors qu'il aurait pu et dû le jouer hier soir avec le Brésil, son pays natal, face à la Belgique. Convoqué en 2011 puis en 2014 par la Seleção, Mario Fernandez n'aura joué qu'un seul match avec le maillot jaune et vert. Une seule sélection face au Japon pour celui qui s'est permis d'en décliner une face à l'Argentine avant de rejoindre les rangs de la Sbornaïa. Épisode le plus marquant d'un parcours tumultueux, celui d'un garçon qui s'est longtemps cherché. Né dans la banlieue de Sao Paulo, Mario Fernandez joue d'abord dans le club de São Caetano avant d'être transféré en 2009 dans celui de Porto Alegre, le Grêmio, l'ancien club de Ronaldinho. Une ascension que Mario Fernandez supporte et digère très mal, à tel point qu'il disparaît. Volatilisé dans la nature au Brésil, Mario est finalement retrouvé quelques jours plus tard par les forces de l'ordre chez son oncle à 1000 km de Porto Alegre. Alcoolique, dépressif, hospitalisé, le jeune défenseur est au bord du gouffre et sur le point de jeter l'éponge. Finalement, il va rebondir au CSKA Moscou en 2012. Une nouvelle destination, un rebond et une révélation. La Russie est une véritable terre d'adoption pour Mario Fernandez. Terre où il reprend goût à la vie et sur laquelle celui qui était si mal dans ses baskets quelques années avant prend de nouveau plaisir à jouer au football. À tel point que Mario Fernandez va entreprendre les démarches pour devenir russe. Naturalisé en 2016, le solide défenseur est du coup rapidement convoqué par le sélectionneur de la Sbornaïa, pays hôte avec lequel il ne cesse d'impressionner depuis le début de cette Coupe du Monde ici en Russie. De quoi peut-être donner des regrets à Florentino Pérez, et oui, le président du Real Madrid qui en 2012, malgré la volonté de l'entraîneur de l'époque, José Mourinho, de le recruter, eh bien lui avait clairement fermer la porte au nez.